Well, it's another exciting Family Sunday at Tika. はい、また新しいファミリーサンデーの日になりました。And of course, we're continuing our series on 1 John. また第一ヨハネのシリーズを続けていきたいと思います。It's called Life in the Light. それは光の中を生きるというテーマです。Last week, we began looking at the first of 4 conditions for living in the light. 先週は光の中に生きるということについて4つのコンディションについて話しました。And the first one was renouncing sin. 最初1つ目は罪をから否定するということですね。Today, we move on to the second condition, embracing obedience. 次は、従順を受け入れるということについて話したいと思います。How many of you kids love obedience? 子供たちに聞きますが、 Just 両 raise your 親 hand. に従うこと I が好きな love 子供いますか？ obedience. 親の言うことを聞くのが大好きな子供いるでしょうか？ Oh, I only have one hand back there. I don't know who that was. Was that Sammy? What a blessing. You know, obedience is not always an easy thing. 従うということはいつもできることじゃないと思います。 Yeah, the problem is sometimes we just don't want to do what we're supposed to do. 言われたことをね、ただ言われた通りにやるっていうのがね、時には難しいですよね。And you know, that goes for adults as well as kids. それは子供だけじゃなくてね、大人にとっても難しい時ありますよね。 But John says if we want to live in the light, obedience is essential. でもヨハネは第一ヨハネの中で従って生きるということはとても大切だと教えています。 But before we can obey, we must understand obedience. ではまだ従う前に従うということはどういうことかを学んでいきましょう。 And verses 3 and 4 of 1 John chapter 2 can help with this. 第一ヨハネ2章の3節と4節から読んでいきたいと思います。 I've got some helpers. はい、読んでくれる、奉仕者の人がいます。We know that we have come to know Him we know that we have come to know Him if we keep His commands. Whoever says, I know Him, but does not do what He commands is a liar, and the truth is not in that person. Well done. That was great, Zion. もし私たちが神の命令を守るなら、それによって私たちは神を知っていることがわかります。神を知っていると言いながら、その命令を守らない者は偽り者であり、真理はその人のうちにありません。Well done. はい、ありがとうございました。You know, imagine that I claim to know a famous person. 想像してみてください。私がある有名人を知っていると言ったとします。I could say, of course I know Doraemon. 例えば私が僕ドラえもんのことをよく知ってるよと。And you might say to me, what do you mean? You know Doraemon. I can't believe it. 私がドラえもんのことを個人的な知り合いだと言ったら皆さんは信じないかもしれません。 And then I would say to you, why don't you believe me? なんで僕の言ったことを信じてくれないの？ I can prove it. 証明します。 I do know Doraemon. ドラえもんのことを本当に個人的な知り合いなんだよ。Here's a picture of us together. ね、See, we're good friends. ね、私はドラえもんと一緒にねこう遊んでますよって。Are you convinced, kids? Do I really know Doraemon? 皆さん納得したでしょうか？ It would be hard to convince you that I know Doraemon. 皆さんにですね、私がドラえもんの個人的な知り合いだとね、説得するのはとても難しいでしょう。I might say that I know Doraemon, but I could be lying. 私がドラえもんをね知っていると言ってもね、ひょっとしたら私が嘘ついてるかもしれません。 But how could you really tell if I do? でももし本当に知り合いだとしたらどうしますか？
How would you really know? どうやったらそれが本当だと分かるのでしょうか。 Now, what about Jesus? じゃあそれをイエス様の場合に置き換えてみてはどうでしょうか。 How could you prove to someone, or how could I prove to someone that I really know Jesus? 私がイエス様のことを本当に知っているということを人に納得してもらうためにはどうしたらいいのでしょうか。 John says our obedience to Jesus' commands proves that we know him. ヨハネはこう言いました。私たちがイエス様に従うことによって人々は私がイエス様を知っていることを知るようになると。 It's kind of like this. 例えばこういうことです。 This is a machine that makes static electricity. この機械は、スタティックエレクトリシティを作る機械です。It generates a kind of power. ここからね、電磁波が出ています。 Can you see it, kids? Can you see the power? 皆さん見えますか？ Can you see it? 見えますか？ Normally, you can't see it. 普段は目には見えません。 But, I can measure it. でもそれをね、測ることができます。 This is called an electroscope. これエレクトロスコープという機械です。 It's pretty cool. See how there's a needle there? ここに針があるの見えますかね？ Do you see the needle? Okay, now watch this. Watch the needle. Ooh. See? You guys didn't see it well from this side, but watch the needle. こちらの人にも見えるようにこっち側からもやります。 See it? But there's a more fun way we can do this. でももっとね楽しい方法があります。 Does a kid want to help me out? 一人子供のボランティアをお願いします。 This won't hurt much. これあんまり痛くないから大丈夫ですよ。I'm just kidding. It won't hurt at all. 冗談です。全然痛くありません。 Does anyone want to help me? 誰か子供一人お手伝いお I 願いします。 have a volunteer. I have a volunteer. あ、来ました。ありがとうございます。 Okay. So you can climb up the stairs. でこの踏み台に乗ってください。 Okay. Now what I want you to do is just hold the balloon on the string. でこの紐を持ってください。 Okay. And now just show them what happens when you just put it over the top. Nothing happens こ really. の上に Right? 乗せて何も Okay. 来ませんね。 Now we'll turn it on. でまずスイッチを入れます。 And now do the same thing. やってみてください。 Yeah, it's flying. See how it moves? お、風船が See, and now pull it across. See? Ooh, 風船が機械から離れていきますね。 that's pretty cool, huh? Notice that the balloon behaves differently near the electrical power. この風船はこの電磁波の周りでは普段とは違う動きをします。 And you can actually see from the picture, if you put your hand on this, it'll make your hair stand up. で皆さんがここを触ると Watch 髪の this. 毛が立ち上がり Do ま you す。 see it? 見えます Do you see か？ it? どうですか？どうですか？ My hair is standing straight up. 髪の毛がまっすぐ立ってますよね。Thank you. You've been a lot of help. ありがとうございました。 Thanks. So the balloon behaves differently around the electrical power. でなのでこの電磁波の周りでは風船は普段とは違う動きをします。 But kids, you know what? Jesus is way more powerful than electricity. でも子供たちに伝えたいんですけれども、イエス様は電磁波よりもはるかに強いお方です。 And it is obvious when someone knows him. そしてイエス様のことを知っている人は全く違います。 They, like the balloon, act differently. この風船のように普通の人とは違う生き方をします。 Like the balloon, they move in response to the power. この風船はこの電磁波のエネルギーによって違う動きをします。 John calls that moving in response to Jesus obedience. ヨハネは、人がイエス様の周りで違う行動をすることをイエス様に従っていると表現しました。 Everyone who knows Jesus obeys him. イエス様を
本当に知っている人は皆従います。But what does obedience look like? でもその従うということはどういうことでしょうか。 John says it looks like two things. ヨハネはここで2つのことを教えています。First, it looks like loving God. まず従うことの一つの表現は神を愛するということです。 Let's read verses 5 and 6. 5節と6節を読んでいきましょう。 My helpers are coming back. はい、また奉仕の方が帰ってきました。What? Oh, it's the wrong one. Okay. But if anyone obeys his word, love for God is truly made complete in them. This is how we know we are in Him. Whoever claims to live in Him must live as Jesus did. Well done. ありがとうございます。しかし御言葉を守っているものなら、その人のうちには確かに神の愛が全うされているのです。それによって私たちが神のうちにいることがわかります。神のうちにとどまっているというものは、自分でもリストが歩まれたように歩まなければなりません。Well done. ありがとうございます。These verses are very clear. これらの御言葉はとても明快に語っています。 Anyone who is obeying Jesus will love God. イエス様に従っている人は神様を愛するようになるのです。And God's love will be at work in that person. そして神の愛がその人のうちに働いていると表現しています。 But this seems just a little bit vague. これねちょっと分かりにくいかもしれないので、Look at this. これを見ていただきたいのです。 Would you believe that I made this from a piece of paper by making one single straight cut? 私がこの紙を見せた時にですね、私がこの紙を、ハサミで1回だけ一直線に切っただけでこれを作ったと言ったら信じてもらえるでしょうか。 Do you kids want to give it a try? 子供たちトライしてみたいですか。 Okay, reach into your bag, pull out a piece of paper and the scissors. 自分のバッグから紙とハサミを取り出してください。 So you can only cut it once, and it has to be absolutely a straight cut. 1回だけ一直線に切るだけでこの形を作っ It てみ should て be ください。 the B5 paper. There are 2 sheets of B5 paper in there. 真っ白な紙の方です。 Has anyone tried it yet? 誰かトライした人いますか。 Remember, only one straight cut. 1回だけまっすぐ切るということです。 David made a circle. デイビッドさんは円を作りました。 You know, it's kind of hard to figure out all by yourself. これで自分でどうやるかを発見するのは結構難しいですよね。 But kids, if you do it with me, it's pretty easy. でも私が今からやり方を見せるので一緒にやってみてください。 Take out the second piece of paper, はい、まだ何も切ってない方の紙を出してみてください。 and let me show you how to do it. でやり方を教えます。 Are you ready? いいですか。 Kids, are you ready? You're watching? Yeah? Okay. So, first of all, fold it in half まず once. 二 Just つに折ります。 perfectly in half. I can't line it up because I can't see anymore. So, one time in half. Okay, did you do that? Now we're going to fold it in half again the other way. So, one more time in half. で今度は横に2つに折ります。 Just like that. Okay. So then now what we got to do is fold it in a triangle shape. Just like this, in a triangle shape. 次、三角形ができるように折ります。 So just those 3 folds.
Okay, so you should have it looking like this now. In half, and then from the top corner down as a triangle. We got it? Okay. 3 folds. In half, then take the top corner and fold it down like that. And you have a triangle on the top. Got it? Okay. Now, we just cut the top off. はい、Okay? In a straight line, cut the top off. まっすぐ上のところを切り取ってください。Like that. Then, we messed up. 失敗してしまいました。It's okay, because I brought more people. 大丈夫です。まだ紙があります。Something went wrong with the instructions. ちょっと何かが間違ったようです。Okay. I must have folded it the wrong direction. I think I folded it the wrong direction. There we go. How is it that this goes so perfectly when I do it on my own? 自分で練習した時はうまくいったんですけど When ね。 I do it for you, I did the same thing. 2回目も同じ間違いをしてしまいました。Okay, so there we go. Whew. It makes a difference, apparently, whether you fold left or fold right. She got it! おー、マリアちゃんできました。 Yeah. So that's one thing I didn't realize. The direction of the fold matters. はい、折る方向が右から折るか左から折るかで変わるようです。But the point is, it's hard to figure out, but when you watch someone do it, it becomes much easier. はい、自分で考えてやる方を考えるの難しいですが、教えてもらえればシンプルにすることができます。And this is a lot like what John is saying. で、これがヨハネが教えていることです。How do we know if we're really loving God? 私たちが神様を愛していることがどうやったらわかるでしょうか。 Is it just some feeling? それは感情的なものだけでしょうか。 Or do we know if someone else, or how do we know rather if someone else is loving God? ね、皆さんの周りで、この人は神様を愛しているなっていうことがどうしたらわかるでしょうか。 I can't tell what other people feel. 人の心の中は私にはわかりません。 But the answer is simple. でもヨハネの答えはとてもシンプルです。 He says that people who love God do what Jesus did. ヨハネは言いました。神様を愛している人はイエス様がしたことと同じことをするようになると言いました。 Jesus did things like spending time in prayer. イエス様は一人で祈ることをよくされました。 And Jesus lived to please God and not himself. イエス様は神様が喜ぶことをして自分を喜ばせることはしませんでした。 Jesus was even willing to die to obey God. イエス様は神様に従って十字架の死まで従われました。 As Christians, we should do what Jesus did. クリスチャンはイエス様がした通りにそれに従うのです。 I have a present for you kids. 子供たちにプレゼントがあります。 If you look in your bags, you're going to find a bracelet just like this. 皆さんのバッグの中にこのブレスレットが入っていると思います。 It says WWJD. そこにはね、WWJD と書いてあります。 Do you know what that means? 意味わかる人？ What would Jesus do? これはイエス様だったらどうするだろうかという意味です。 Everybody must make difficult decisions in life. すべての人が人生において難しい決断をする時があると思います。 And sometimes we don't know what is right. 時に人は
何が正しいかわからないこともあります。But we should always ask, what would Jesus do? そういう時に聞くんですね。イエス様だったらどうするだろうか。We'll never go wrong if we follow his example, his model. イエス様に従うとおそらく間違えることはないでしょう。And kids, if you wear this bracelet, you'll remember that. このブレスレットを見るたびにそれを思い起こしてほしいんですね。So those who know God obey Jesus. 神を知っている人はイエス様を知っている人は神に従います。And obedience looks like loving God just as Jesus loved God. そしてその人々が神に従うときにイエス様が生きたように生きるということです。But obedience also looks like something else. さらに従うということはもう一つ別の形があります。It looks like loving other people. それはお互いに愛し合うということです。Now this should sound familiar to you. これはね、皆さん聞いたことあると思いますが、 Do you remember the 10 commandments? モーセの10回をご存知でしょうか。 The first 4 are about loving God, 最初の4つは神を愛するということです。 and the second 6 are about loving others. 残りの6つは人を愛するということです。 That's why in verse 7, John says, This isn't a new command. なのでヨハネは7節でこれは新しい掟じゃないですよと言っています。 But then in verse 8, he said, This is a new command. でも8節ではこれはあなたが与える新しい掟ですと言いました。 It's not new because the 10 commandments is old. これは新しい掟ではない。なぜならモーセの10回がすでに与えられていたからです。 But it is new because those who know Jesus experience new life. でも新しいということはイエス様を体験する人は新しい生き方をするようになるということを言っているのです。 And that new life gives us the power to love God and love others. そしてその新しい人生とは神を愛し人を愛するようになるということです。 But let's think about loving others. ここで人を愛することについて考えたいと思います。 We're going to read verses 9 through 10 now. 9節と10節を読んでいきたいと思います。 Here come our helpers. 奉仕者の方ありがとうございます。Anyone who claims to be in the light but hates a brother or sister still in the darkness. Anyone who loves their brother and sister lives in the light, and there is nothing in them to make them stumble. Wow. 光の中にいると言いながら兄弟を憎んでいる者は今もなお闇の中にいるのです。兄弟を愛する者は光の中にとどまりつまずくことがありません。 Thank you. ありがとうございます。These verses bring us back to the point. これらの聖句は私たちが話していたポイントに戻してくれます。 How do we live in the light? 光の中に生きるとはどういうことでしょうか。 Remember, God is light, まず神様が光です。 and we want to be where He is, right? そして私たちは神様のいるところに私たちもいたいと思うのです。 And the Christian life is life in Him. クリスチャンの人生とは神のうちに生きるということなのです。 It is life in the light. 光の中にある人生です。I want you to look, kids, at this piece of metal. 子供たちに見せたいんですけれども、この一枚の金属を見てください。 Whoops. Do any of you want to touch it? It's just a piece of metal. 誰か触りたい子供いますか？ Come and see it. マリアちゃん来てくれました。 What's it feel? It's hard? 硬い。It's like metal. It's hard. 金属っぽい。Is it normal? 普通の金属ですか？ちょっとなんか柔らかい感じ。 It's soft. It's. What do you think? Normal metal? Yeah, she says yes. ね、普通の金属、どこにでもあるような金属ですよね。Is that normal metal?
No, it's not. What's abnormal about it? It's silver. Well, there are metals that are silver. はい、これ銀色でピカピカしている。What do you think? Normal? No, because it's Pastor Chris and I like to do crazy things. I think that's what she's thinking. Do you want to touch it? Do you want to see the metal? どう思いますか? Thank you. Oh, did you get a turn? Oh. What do you think? Is it normal? Yes. She says yes. That is the definitive answer. はい、まあ本当に Would you believe me if I told you that there is light in this metal? 皆さんは私がこの金属の中に光があると言ったら信じるでしょうか？ Well, it's true. There is light in this metal. 実はこの金属の中には本当に光があります。 Do you want me to show it to you, kids? 子供たちそれ見たいですか？ You want to see the light that's in the metal? Okay, here we go. This is where it gets fun and a little dangerous. さあここから楽しくなります。そしてちょっと危険です。 Okay. Oh. Oops. Yeah, it's like I said, it gets both fun and a little dangerous. Pretty cool. That was exciting. And we didn't catch anything on fire, but it's a miracle. エキサイティングでしたね。何も燃えなくてよかったです。Isn't it amazing that such a bright light can come from an ordinary piece of metal? この至って普通に見える金属からこのような強い光が発せられるのは不思議なことですよね。The love and fellowship of Christian community is like this. でイエス・キリストになるコミュニティもこのようなものです。Coming to church may seem very ordinary. 教会に礼拝に来るというのは普通のことでしょう。Talking and visiting with each other on Sunday may seem really ordinary. そして日曜日ね、教会に来てお互い話し合ったり会話をするのは普通のことです。Praying and singing together on Sunday may seem ordinary. 教会で賛美をしたり祈ることも普段やることです。But like this ordinary metal, there is extraordinary thing and light in being in church. でもこの金属のように私たちが普段普通に行っていることの中に実は普通ではない輝きがあります。It's not because Christians are better than other people. それは別にクリスチャンが他の人よりも素晴らしいということではありません。And it's not because we follow rules. またそれはいろんなルールや掟に私たちが従っているからでもありません。Knowing Jesus causes us to become more like him. それは私たちがイエス様を知っていることによって私たちが変えられているということです。It causes us to love each other in a way that just isn't normal. それは私たちが互いに普通と違う形で愛し合うようになってきているのです。And we don't have to make ourselves do it. そしてそのことを私たちが一生懸命頑張る必要もありません。Knowing Jesus just brings love for each other out of us. イエス様を知ると私たちの内からイエス様の愛が湧き出てくるのです。In the same way, we don't have to make ourselves imitate Jesus' love for God. イエス様、神様が愛したように私もそのようになろうと努力する必要もありません。Knowing Jesus just brings love for God out of us. イエス様を知ることによって神様への愛が内側から湧き出てくるようになるのです。The goal of life is to be in the light. 人生の目的は光の中を歩むことです。But there are conditions. そこにはいくつかのコンディションがあります。To be in the light, you must obey Jesus. 光の中を生きる人はまずイエス様に従う必要があります。But obeying Jesus isn't a goal for which we work hard and strive. でもイエス様に従うということは一生懸命努力してそれを達成するということではありません。It's simply what happens when we know him.
私たちがイエス様に近づくときに自然に起きることなのです。If trying hard to chase meaning and success has left you tired and disappointed, 人生の中で成功や評価されることを求めて、ひょっとしたら皆さん疲れている方がいらっしゃるかもしれません。if you feel like you're alone in the dark, ひょっとしたら暗闇の中で孤独を感じている方がいらっしゃるかもしれません。why not try life in the light? この神様の光の中に生きることを選んでみてはいかがでしょうか。Knowing Jesus will change everything. イエス様を知ることがあなたの人生のすべてを変えます。If you want to learn how to begin, just let us know. もし興味がある方はぜひ私たちに語りかけてください。Worship team, please come.